I've heard you're rather famous on Earth. Well, I see my fame has reached the stars. But let me give you a bit of advice. Here among the stars, it is better not to be quite so comfortable. Tere kõigile, mina olen Sten. Ja täna olen ma Lätis. Ühesõnaga, praegu lähme vigursõitu tegema. Autoks on BMW Z4 M, millega ma just tegelikult alles iluti sõitsin ka. Ja me vaatame! Nii! Esimene katse on läbi, mis oli siis vigursõit Z4-ga. Ja alguses slaalomit ja siis reaktsiooni aja peale pidid valima kas siis vasakule või paremale. Ma ei oska keelda, kui see. Ma arvan, et läks kehvasti. Siis on tunne ütleb, et ongi ja kaks katset ainult ja mul ikka kulub nagu rohkem katseid, et mulle suudaks nagu midagi normaalselt teha. I've heard you're rather famous on Earth. Well, I see my fame has reached the stars. But let me give you a bit of advice. Here among the stars, it is better not to be quite so comfortable. Järgmiseks saab natukene ringi tiirutada raja peal siin viiesega, must, vilus. Ja siis saab juba raja peale minna. Mina peaks olema M5-ga alguses. M2-ga ma sõitsin ka eelmine aasta, nii et M5 oleks ka huvitavam. Aga ole matma.